Dito'y drama tayo, Doming Mapalinangin. Mayat man na ito libro. Magrat-rati ka na iti pahina. Ano, mabasa pa lang, may. Libro iti grade school. Pang grade 1 na daw eh. Mayata. No, apay nga ininteres ko at pinidot iti nalabasa kapag basura na giili. Maring kunak, no da mabasak dito ya pakapidutak kay idea iti suratek na istorya. Mayat man na iti nakaladawan dito eh. Pasig nga atap nga ayaw. Buaya, beklat, musang, usa, sunggo. Kanya pa nagbabasi na parso. Diyak may naganan amin idan. Mayat ti urnos da ni tiladawan. Jar datag mimiting. Medyo narigat na basahan ti istorya. Ngam ikagumakman. Ang mga mauutak na hayop gubat. Nagiti ka na utak nga ayop bakir. Nautak no masisirib nga ayop. Atap nga ayop ti kayat na sa unay ito. Ay, nagrigat mo na mabasan ka po iti panagratik ti papel. Mituloy ko man nabasahin. Ay, medyo ilad ko man. Apa yan? Wakaun-unan na samat ti pa nakaturturog ko. Hanggang na sana pa yung maturog. Basa pa yun na ito. Tay mangalo nga pusa na dyan. Salbag. Nakastrek manan. Payman. Dahil tasaga na buy-buya kayo ti putan na tiikirap. Igayang ko kan kuana. Salbag ka pusa. Nadaluban ti mangalaw. Urang ka. Awanan, ti pangaldawan ta ko maapak si wabangos dom. Awanan na. Kinalungar ti pusan. Ay, anyan dagita apusa ti kaadroba. Trespassing ng mga lawn. Sayang tanakataray. Diyak na ipapa sa kinugtaran. Imbag man talabuta makinugtaran. Una, tainggayang ko na itasagan abuy-buy akayo ti putan na. Nadalab. Isa na abutak akinugtaran ni tinamidwa sakbay nakataray. Impakat mo man nga tanti kinaranggas mo iti ayop. Naranggasa kanang iti sana makaayo na biyag. Awan samot ti kaay-ayom atarakan. Awan lat aanusak. Nang runa no mangalong a pusa. Nungay san ang mga long? Depende. Panyo depende. Basta. Talaga kit di nga awan aano sa mga agtarakan. Iso nga awan agbayag nga aso ta. Uray pusa, pumanaw. Ay, sayang day di pusa. Nagpukaw latan, pimanaw. Mangalong man. Kapilitan nga agkalong idi
Tadi mo matikan iti kanan na, nukas di amabisin nga awanak. Malagip naman. Pasensya kan, Dom. Nasakit tinakam ko iti panagpano day di apusak. Kapadam ni Nana nga di makaan-ano si ti pusa. Uray ni rambutan kat pasaray di na pakanan. Ado, ti pakakumikumak no kas di saan ko amay kaniti kanan na di nagpukaw apusam. Halawan, wanan. Sige, kita da pa na. Kasangsangpot mo lang, pumanaw ka manayin. Mangal daw ta pa ya. Mga kalataditan, uray na kalong di bangos, tadamot tay adobo di terep. Idadang mong tulangan. Ay na. Anya lakit din ni Rosa. Najikat po sa natin malagip na. Ilayon nan tagpasog no. Mapanlakit di manan idibalay na katugangak. Sa anak mo't na mabisin. Sa anak pa yamangan. Anyan, nagpadaan yun ken dumeng, ti kinaranggasyo kadagiti tarakan. No kumanga minura isulat mapakan mo mat dagiti tarakan mo. Tadi pa iso ama inay na yun at trabaho ti mangpakan kadakwada. Para day tala mangipakan. Alawan, naglaka. Day tala mangipan iti kanenda. Tingay pa nagluto iti kanan jay asom. Tingay pa nangurnong kadak iti sobra adi mo na ibos ngayon na po iti platom. Tingay pa naginaw. Alawan, winin. Nakaadukan. Ibagla kumaa, no, di tayo simangput kan diretso ilad kan. Urayam latan ti ayab, ti panangan. It mabanuga mat nga rin. Saan kiti ngagpwesto ti kinunakaw? Sipod pay, babaunan nakaw. Paya sidag mo amin nakasapulam. E din to takabalam kumamot na panalag. Baon baon kanyak. Panagkita mo amin kanyak kat saan ka mabambanog. Kasta ti panagkuna ba? Apay nga raw anong lapsan ti agsao kat babaunan ti tratom kanyak. San mat Anya, saan? Madi man ti turong daytoyin. Kapulay ti tarakin. Agapat naman. Tapabasulon na kanaranggasa. Kadi mumut kita ano anyat makagabaw. Isakit mo la unay. Dagita atarakan nga di mumut amo. Nga si kaswanida. Ngalawanin. Tama pa na ko. Nagawid ako. Nanang! Tatang! Umayak man! Adan ni Rosa. Nangag na lakit di. Di pa nagsubsubang ta. Mayat ta umay. Kapadam kat ni Rosa amang babalaw kanya kakanayaw. Sayat mo ta umay. Tadakadom amang nga pa kanyak. Sumrakalatan Rosa! Maditirik na kapimano iji balay, tatang. Apay mat. Diyan ngamin po sa tika aruba mi Nakastrak iji balay kat kinalong da di pangaldawan mi kuma. Kat? Ay, day jay. Nagraranggasan dan. Himbag ta nakataray jay pusa. Tadi napatay. Kastaya. Napanan ni nanang mau. Napandit ako kusina itay. Remorsa mo ti jeri daw ti kusina. Madama trikyer mi itay dimteng ka. Nangakaw. Ewan do manakin doming. Ngarag tatang. Nagpadaan dan ti kinaranggas da kadagiti taraken. Wadala nga takapailan mo't dagiti nagranggasan ta bumales. Ang mga nupalsan da dagiti nagranggas katakwada. Mabalbalsan da. Paban iti sa bali awagas. Di tay laam mo no kasano. Un nga ta. Ay, saan kumamot at tata? Un mo ta. Yak mo't kayat nadada ka sa mapasama kininanang mo. Gapula iti kasjay nga aramidin na. Ay, uray siyak mo at tata.
Jakmat kayat amabalsan ni Dumeng. Ay, ayan kon. Apay akas na kaririin ko iti panagriknakit. Jakmat amon no sa dino ti ayang kaw. Naglawa at tanap ti makitak. Na. Kasano nakadano nakditaw anyat na pasamag kanyak. Awan mo't malagip ko asada na sayada na pasamag. Kanibusanan ka din ti lubong kat. Sana mabalain. Tagtagainap ko nga taday tao. Ringak ti bagbagi. Apod mat. Sana ka makaring at siriringak. Sana ka tagtagainap nga ta. Kasapay kasla pumikpig sa mo tinakalamnami sa puloy. Pumikpig sa ngagpeso. Anyat mapaspasabak. Kasla mayangin ako. Ayan ko. Dumeng, imbag na nakita ka. Nanang, ayan tayo. Ay, nukasta kumamot ti damagakan ka. Naitayabak ti amokot. Dito'y tinakaisadsadak. Imbag na kagayam dito'y. Anya, jak maawatan. Sa dinaalukar dito. Ay, jak nga ron amokan ka. Darusa kang tatangyaw, ayan da. Damagag kumamot na itakada kayo. Ayan dan. Anyat na pasamak. Anya lugar dito. Ay, jak ka mo nakadado sa lunsod mo. Sika man at makasungbat ka na kita. Jak masungbatan. Tadyak amo tinapasamak. Paano tangarudan? Kita nyo. Panganti pusa. Agturong na dito, Dumeng. Anya kikait asawa na ito. Naranggas na kano ka dagiti tarakan. Ang mga nudusaan datan dagita. Anya. Ang mga noadamot di makita na biyagaan ng magic kadatan. Kat inyag datan dito'y saan ang maibagano niya ang lugar. Kasta nga ta. Ang mga nukasta at humeng. Ang mga noadatamot iti sa bali alubungan. Anya. Ano dagitadan. Ay, dito. Nagsauday ta kadakila na pusa. Nagsauday ta nagdakila pusa. Dati. Saan na pusa ti awag ti kanya? Musang! Musang ka no? Kwa, gayam musang. Di ka manakin sa saya at naranggas ka tao. Sa anak ang naranggas, gayam. Dinakman siyang kaawag iti gayam. Awan gayam ko anaranggas at tao. Musang, kaya't kumanlaan ti agdamag sa dino alugar da ito'y. Unag ti daga. Anya, unag ti daga. Mamati kamat. Sa bali alubong dito yan. Inalada kayo asaan nyo napuputan. Takayat na kayo nga ikan iti pagnakman. Kaputa awan manaknakam yo. Anya. Adanakam ka. Adadapay kanyak nga adanakam ko manakam ka tao. Agpade kayo. Agkatugangan kayo lang nga agpaiso. Bakit? Anya na niya yung musang niya. Ugawon da kitoy. Kat iturong mo idajidan aw ngayon da kiti buaya. Anya. Buaya. Kaputang nyo ti buaya. Alaan mo ti. Ugawam da kitoy. Kat iturong mo idani jay waig.
Darsin nyo timagla na kayo analangga sa tao. Ipaalon-on na kayo iti buhayam. Dumeng, kasano da ito yun? Di ka di makapanunot iti pamuspusan tap na makalibas ta ka dagitoy. Nagpampanunutak na. Masapla makapanunutak. Sakbay ang maabog na taging kay Jiwaig. Adayo ka di pa iti waeg. Diyan mo. Hoy! Ano di pagsasalitaan nyo? Magna kayo lang. Awat lang sasao. Nagdakas-lakad na ito yung naparswa. Anya tarami din tangay Dumeng. Lidak pa siya kasasaw. Masapla makapanunutak. Pag-concentrate sasandak pa lang ang kasasaw. Tatang, ayan tananang kanduming ngay, malaman. Madanagan akmat nga rodan. Kalahat mo't latang awan tan. Ang mga nakaibanta. Anya? Sigon, itimbagbaga dila kay palang amamuyon kan mamadlays. Ada koneksyon dagiti taraken apusa, aso, kanda dumapay adingwen, wino taraken, kadagiti di makikita. Anya? Kas kumaka dagiti kaibaan. Kitnukas jay kano, ang mapasaktam dagiti taraken, isakit dagiti a kaibaan. Kit balsendan ton ti tao ng ranggas, wino ng dangran iti dayi ataraken. Ala, ang mga nakaibaan mga agpay sundananang kanduming. Naitang arot di mapampanunot ko ngam. Ay kasano amamuan ta akas tano bilang ket awan met ti mabalinta a pagdamagan. Anya ti aramidon tayo tatang. Apo! Ina. Herman! Ina. Umayak man! Ni mutasing pumapadsing dita dimteng dita rubayan. Ay, Herman! Dumanon kayo, nana. Ay, naapaw. Kunak tumit kay na si kaday ta makitkitak di ta balkon da chairman, Rosa. Ay, umay ka dito, kakataseng. Alawain. Ay, talaga nga umayak, chairman. At day report ka. Anya dita? At bagyo, anya... Anya ti report yun, nana. Nanang mo, Rosa. Apayakas, Jay. Madadadaal ka di tilimbong ti panunot na. Ha? Nay, apayakas na ti kulam. Nakitak ngamin itay bikat. Oh. Sao-asao, adyak mo't maaw-awatan ti bagbagana. Ah, Abulon, tinagpardas apan nagnana ang nagpadaya. Kanya. sa dino kano ti papanan na, nana. Hindi tangarod kay. Awan nimbaga na apapanad na. Ngam, masigurada. Kasla agsangsangay. Anya. Ala, nagpasugnod nga ro tatang. Ay, susapo, kasano tayo tuyan? Ay sa pulin niyaw. Delikado nga agpaisaw no agpasugnaw. Kano anya la di tanti mapanunot na nga ramiday. Buwayang agpwesto na kitaglalangaw di tadanaw na nang. Ay, Agpakter kayo dita. Tatlo madlaw na kayo dagiti buhaya. Katubagdang niya. anya. Ay, kasyanda kami kumaa. Apay, ipasidada kami kadikadagita buhaya. Mabisinda kita. Ay, wow, Taraki! Ay, wow! Taraki ka no, Dumeng. Sika titang-tanga din day tayo masidag ang buhaya. Ay, Nagasat ka, lalaki. Kras niya ka lito pala sa nga buhaya. Ay, tumabog ka, Taraki! Agsakay ka kanyak, taibatok ka! kanya. Ay, manja. Ay, naggasat kan, Dumeng. Saan da ka ngan anon da kita buhaya? Siyak ngay! Titi nga bagat niya. Awan ka diti mang kulusunada ka da kayo. Lalaki ang buhaya.
Awan, unan biya. Ha? Lala. Awan ti mayat kanyak. Asyak pa yan. Ipasidadak iti buhaya. Sa bagay, agpakamatayak mo't katikunak. Iso na sa isaya at malon-unan da kaon. Saan mo't kata na sakit ay dumeng. Anya, agam nanang. Agpalon-una ko ni ti buhaya. Hap! Nanang! Di kaya di kaya agpalo. Ni katugang kasuping. Agpaalon-on ka ni Tibuaya. Ay, nagyaman na. Tagainap mo't gaya. Duming, mabali namin. Unak lano makipagparparbangon ka manan kadagi jay barangay tanod. Binay akidan, kan saan da ngagtanod ita. Apay ngay? Pinaginanak mo ti da. Tanay, nagsasarano ti puyat da. Wala niya. Nagsasarno mga mindagiti nakubid dito barangay tayo. Saan mo takubid ti patay da? Wan, ngamtiam mo ti amin kat kupid. Iso adanda ni awan nakilamay. Da kayo lata na barangay officials. Karaman dagiti barangay tano ti nakiandingay ka dagiti natayan. Huwag nga ron. Imbagla ko nagigiddan da anatay. Kin may masayag aging ka na itabon da. Ngam nagsasarano damay. Wala niya. Sakas laki din nagtutulag da saan da nga agigiddan. Kas ano makapagtutulag da. Kat agpapadadamot ang nagsaksakit. Wala niya. Maminsan kaslapod no ti ibagbag adag iti kunam lano asino da kalaingan nga agsasao iti may kontra iti kubid. Dagiti mangibagbaga nga awan ti kubid. Uwain. Tani adumot tan ti matmatay. Ngaman manumot tan ti may deklara kubid ti patay da. Sana nakas iti adan tani amin na matay ket na kubid. Wala niya. Kabaliktad mo't ita. Apay nga ta. Akaslad adumot ti may padpadamag ngagpas-positive ita. Ngun nga ron. No kano nga umad ado ti mabakbakunaan. At dapay na ipadamag, anatay kalpasan napabakunaan. Nagado ti damag. Agsasalupang tinagduduma sa sawon dagiti tao. Sika, Dom. Anya talaga matimakunam iti kubid. Siyempre, agpaisoray ta, tanay padto. Naisurat iti Biblia ti may papan iti pandemya kan nang iti didigra sumangbay iti tao. Ay, wan. Mamatiak di ta, Dom. Mapaspasama kain. Ket may saliti COVID. Kasano nga tan? Nagpaiso ti warwaras dagiti kontrabakuna. Amatay dagiti nabakunaan, inton makadanon iti may kadwa, aginggat may katlo atawan, kalpasan nabakunaan da. Sakbay nabakunaan tayo ko naman. Nagpabakuna kamot tayo. Uwan. Kasanon to nga tanong, paiso day jay tong. Di wow. Anya awaw? Tas lapay maragsakan ka. No pud no man na ita. Ay di wow. Saan tayo itong ngagrigat iti lubong? Anya? Saan kit dahin? Nagrigat ang ti panagbiag. Numatay tayo ni Timabied. Nakalisi tayo. Sika talaga. Agang angaw kamanan. Saan nga ang angaw ti ibagbagag? Pudno. Saan tayo itong amarik na ti kinarigat ti panagbiag? Nadasakit di tao. Makaginawan ton namatay. Saan na makarik na iti out. Sa bagay. Nagitay nakautang saan na makabaybay iti utang la. Malibasan danto nagiti nakautangan da. Sa palimot na itan, Sumot lang ay so. Makaliklik taw nagiti tiwod ngagbayan.
la. Ay, Aglabar kan. Terwar kon di pagsukatam. ay. Awanan ti oras sa panagin istorya. Istorya, kla ko makan rosa ti may papankan Berto abaak atanon. Makas asawan di loko. So dandan ni amin na makita na babae kat armen na. Di kayang Berto, tinagpakuyog yung kay Dirabay, dumay. O, German, Kahit nakaaram. jak amo tapi nanawak mo na paman na pinadanon ni Manang Bitang. Ni Bitang, tinangpadanon ki ni Berto. Wala, tayo so tinaylo ka titiri daw. Kahit di anak na kursunada ni Berto ay. Jaka mo, sa anak na rodo na si Mreg. Ang mga no pinastrak ni Manang Bitang iti kwartunan. Ada masirsirip ko dita. Anya day tata. San ko pa ilang ibagbagata mga nubidot mo tisimkin nga tap ko. Madanaga na ni Berto. Amangan ka no sana makasawa. Nakapoy samot ngamin nga agarem. Unsa. Dok mamot ngamin. Awan samot amo na asawin no kasangsangunan di armen na. Jesa, kasapulan nan sa ti mangyalbas siya kin kuana. Ay lakit diya. Yalbas siya man kitay. Parang makaasawa mo tayo. Anya, yalbas siya yun ni Bertaw. Buwin, kasi mo ta di makaarim. Ay, anyan. Kapoy mo't ni Duming ang kadkadwa ni Berto. Panawan mo't ni Duming. Imbis ay albasyan na, tapos makaasawa mo't piman. Ay, saan mo't akasken ka di manugang mo naglaing tituladas na? Isyak man tinakita mo. Ay, agpay sumot Nalaing ka amang bulatseng. Iso amayap no sikat imang yalbas siya kini Bertaw. Amangan no mapan kami inton malam iji balay dabitang. Ket amangan no rabi inton no makasangpitak. Ala, inkay itong arod. Inkay asawa ni Bertaw. Naimbagarabihin, bitang. Nay, da kayong Chairman. Ay, sumrag kayo Giyamanak. At akadwa ka baraw. Aya? Ay, nay, sumrag kayo Manuda, Chairman. Agmay sa ni Bertaw. Kastaya. Ay, dumanon kay Chairman. Berto. Umay kan Bertaw. Chairman. Di ka kadik kapoy-kapoy. Ayan tay balasang mun ngay bitang. Iso ka de, tigagarayaw? Gagara ni Berto Di nakiramraman ta kinuyog ko lang. Kastaya? Amom ngamin, makas asawan ni Berto, kat kursunada na di balasang mo. Kasta? Agpaiso aya, Berto? Wan kuma, nana. Di nakawagan iti nana. Sa anak pa'y unay abakat. Wan ba't makita ti ebidensya. Anya ti makita yung ebidensya, Chairman? Dagitaman agminar, akasla na ukisan na bawang agkurong mo. Sorry, ayam. Nakapikpik-short ang matay. Insuot ko man tay kagat-gatang apikpik-short na kuma. Dakil nga min unay ti waistline na. Di namutan kaya. Ay mayat man.
Bagay mo ti agpikpik shorts, bitang. Ngam, ayabam ko majibalasang mo. Takasarsari tamiman kan Berta. Mabalay. Ayatun ka. Ne, di ka mapan itimplaan iti kape ni Berto, anak ko. Makakapinsa. Ne, sa anak ka makakapkapinana. Manang ko namlatan. Wano, bitang ko namon. Nabaakan kan abaro. Dandanin agin nabot ti edad ta. Ingkan anak ko. Itimplaan ni Berto iti kape na. Wala nang. Amom, Berto. Ibagbagak di anak ko asaan pa'y amakinobyo taubing pa'y. Sa maysa, awan tupay amo na trabaho. Makiasawa kit din. Sa maysa pa'y, kaya't kung agtuloy nga agadal. Sa dikat may pada kanyang nga asawaan dalatan. Saan ko basta nga asawaan, nana? No kayat na. Pagtuluyot nga agadal, siyak ni makaamoy ti gastusan na. Kayat na na. Sige, ibagamday ta inton madamdama. No siyak, kayat ko makaadal, tadintukot maipada kanya. Nene, anya ti kayat mo asawan, iti maipadaking ka? Jak kayat masapa makiasawa. So, saan maibagay kan ka? Nabaakan kan abaro. Medyo silang akitaan no ti anak ko ti asawaem. Anya? Awan nagapuanan ni Berto, anapan nagharam? Uy, tinungtungan ka ng umutan ni Manang Bitang. Jadi awanan na ibagana ka ni Sabit. Awanan. Takasla si Marlin matan ni Bitang. Kasla ka no kayat ni Bitang. Nga isulangin darman na. Nasiglat mo't nga Rodje inaa. Wana. Kasiglatan no isut maasawa ni Berto. Unay matakapoy ni Bertaon. Tawan pailat nagapgapuanan na. Kapoy talaga. Tok ma'am iswa. Sakto man ti mangkuyog inton rabi eh. Alaman na ta. Maring makasawa mo't ni Bertaw. Talaga ay asawa ko ni Berto. Nakasagana na mga asawa. Tadakil ka no nagdibaboy na. Naeran tagayam dagidya pangasawa na. Unmet. Isu asan na abay bayaganin. Agpabuda tayo adi na orasin. Agyaman na. Da kayo gayam ti kadlok mapat umarog tiyarban. Wen. Kaya't kumat makaasawa kan. Ngamawan mo't ngamin magapgapuanam sa amang paspas siya rejek kayat mo nga sawain. Ay sus, alis tuunin yung manang bitang tiyarman. Pagamuan, ta isumatan ti kasarsaritak. Ne. Anya nga alis to ako nem? Tila pangibabaunan na kinisabit. Nga uri ang muna madamati panagsarsarita mi. Ne. Ang mga no umapal. Umapal? Win, ang mga no umapal mo di anak na maararem, idinto tawan mo't agarem kang kwana. Ganun lang. Wansa, Charman. Ay kahit, saan adakas? Ne, anya ti saan adakas, Charman? Kompormi ka dagiji aginan ati maasawam. Anya, ay, sus, majakmat Di pakat ibagaman dagiti taon ngagbabakat ako. Uwanay. Anyat pagkunamot di ta edad mo ay Berto. Saan kayo nga ginadayugat? Wan anya. Kunang blano ubing ka pa'y mo't. Ala, ayusam ta't suram, tamapantan.
Hello, Nanang. Hello, adadita ni Dumeng. Wan, aday di kwarto. Maturog sa kano amasapa. Imbagman, gamni tatangyaw di pa isimbang pa. Aya, kaslo nagkuyog dan sa kano kan Berto, Nanang. Sa balin di agparparik na kanya Rosa. Iso ano mayat ka? Katuan nakman. Ah? Papanan tayo? Intawan-awanan ni tatang mo. Anya? Da kayo, mak. Di ka katawa. Amangan nga minoy sumot tanti agar arami jayay. Hala ni Nanang. Masurunak ka. Intun kon, agalin ng tuman ti pa nagsakit-sakit ti ulo na. Tanay. Agsasaro nun, ti pa nagpuypuyat na. Gapoy jayas asawa da na baakan abaraw. Urayan nyo latan asumangpat. Amangan numadintupay ti epekto ti panang surot yon. Ay sus. Sa bagay, napanunod ko matkit ti daytaan. Iso nga, sige, saan yun? Agitrang kaagaw. Maturog akit dahin. Ah? Saan yun nga urayan asumangpat? Saan yun? Amangan pagkat no umyanon, jay na panandagan Berto. Sige, babayan. Good night. Ah, ay, mabitlaang. Ay, inidapnan. Madinsaman ti pagtungpalan ti aramida ni tatangan. Tinasayaat, kasaritak ni Dumeng, tamapan nakitaan ni tatang. Gwapo mo't ni Berto, Chairman. Apay nga yasan pailaan nakaasawa, ginggay ta. Si kangarod ti kayat na basang. Ala, awan matipagbaganan, wag sarsarita kami. Ngam agpatpatay launay king ka. Iswano kaskasano, aglo ni maun. Nasingpot ni Berto, nagagatpay. Talo yung nagdadakla baboy na nakasagana maparte no adan mayt amaki asawa king kuana. Kasta ka di? Uwin, iso amayat kan. Makiasawa kan Berto. Di kan to agbabawi, gaputan na pudno nga gayat. Kas kanya. Anya? Uwin, kas kanyak ni Berto. No si kati maasawa na, masigurado. Tel det do aspart kuna na laki di. Aginggat maudi nga agos na ti panagayat na king ka. Kwa. Ne. Agure ka. Napananan ni Berto? At dala itay dita balkon niya? Ay, kasarsarita itay ni nanang ko, Chairman. Ninaglukon. Kung nakasumbra kitayin, tada kayong dagsarita. Makawawid kayo ka din, Chairman. Panawan yon ni Berto? Wen kumata ni, nagtiksa ni nanam asupeng. Pag-awidin na kon. Ay, agawid kayo nga rodin, Chairman. Nakaturturog akbatan. Ay, saan na? Mabitlang takitak ni Berto di tarwar. Da kayo man dagsarita. Naglukon ni Berto. Nagawid nga tan. Pinanawan na ko. Nga panantik kinunan ni Sufeng. Asya akong tagar-aram. Salbag ni Ayat. Nagsubliak di tayan ni Sabit. Ibagak ngayon bigatan ti panagsarita takin Berto. Salbag na ya Berto. Mangipas pasubaw. Si Kamot, Berto. Kaslasaan ka, lalaki. Boses ni Bitang na siya. Ito'y ayan ta. Diyak makita ibagbagang maigamak si Kamot. Nagkapoy kang Berto. May salbag. Bertaw! Anyat kukuam dita! Chairman. Yan man. Ay, masapol nga ikasarnak ni Berto. Anya! Ay, sana. Ay, sana makali.
Itakdar mo ti dayaw ko, Berto. Chairman, anyat makunayo. Sawamon bitaw. Ay, kasamon. Nyapay lag sa pulim. Ay, saan kan nga garin pa? Asawamon. Naglakat yung mga asawa, no? Ay, siwat Berto tinatagtagay ko. Makaasawa nga tangak pasaw. Domi, mabali namin. Mayat ah. Mayat. Nay, apay, ito po mabigbigat. Sapay awan face mask mo. Damot ah. Insabit kun aditayan tiri daw ginosar ko a fish mas. Taosarik tumanen numadamdama. Basta aya. Unay kat ngaminan sa feng. Apay, Tudwa talang arod dito'y balay naka-fish mask ka. nga pa'y ayaman ano. Na. Ang mga nukilaat nga daw may nga ag-COVID. At least, nakaprotektarak akanayo. Mangag mo mat, no da umawag di tarubayan, winwag tuktok di taridaw. Parparigatem lati panagaangis mo. Kunamkat kasla agsungsung aba ko no daduma. Nay kakit, kasla nga min ag-COVID da tao, kabalay mo no kasta. Dati ambok, nadana sabat mo dita kina inarakop mo, kinabiso-biso, takasta mo ti aramid mo. O di urekas kasanaw sa anak ama akara na dagaws. Na Gagdigaws tanay. Diyak ka mo no asinto'y kinain inarakop mo dita. No sa dinong silap na panam. nay dayitan. Alain kan, ituloy mo to ti agistoryenton madamdama. Ala ka din. Ada yung papudot ko ijahay na pagdigos mo. Ada ijaban yun. Sambutam tadi pa'y lumamiis. Ita, tanakadigos kan. Apaw, preskaw. Nagdigos kan sa pa iti bang banglaw. Mabalin mo nga ituloy tayo si istorya mo itay, laka. Nawanan, nalipat ako. Sika mo. Kasla unay timpaaramit ko kan, tagpasugnod ka pa'y. Nalipatak nga rod, istorya ako maitay. Nalipatam, ala, ipalagip ko. Maipapan kadagiti agpadpadaan ako nam tis istorya mo itay pinutid ko. Apay, anyat padpadaanan da. Paskwa? Saan? Anya nga raw. Eleksyon. Nagkumpirman ni kandidato. Ken kandidato dagiti kapadak a loyalista. Di pa nagkandidato ni BBM para presidente? Wine. Mauruoray no asino ti agkumpirmamet ngagbalin abisi na. Aya, kat dagiti nga tamat makalaban na. Asino damay? Aduda. Ngimawan binatbat dagijay. Basta awan lakit di agsaor, sure winay ni BBM. Kaano nga tangagimbos ti problema iti pandemya? Agsasalupang lakat nga rodan ti pakakumikupan ti gobyerno. Naitangarod, makumikom dagiti politiko para iti panagsagana da iti kandidatura da. Karaman mat makumikom dagiti alerto nga agaplay nga agkampanya. Dagitay agnegosyo. Adu mo iti mapanunot da nga estratehiya tapno kumita ti negosyo da. Adulakit di tim nabuak. Anya kumati pakabukan da. Ti konfirmasyon ni BBM ako mandidato para presidente. Ado, ti madanagan. Awan. Talaga nga do ti nakaungar iti panaglaladot da. Iso masigurado. Ado man itan ti agtutugaw kadag iti sango ti istor nga agi-istorya. Pambaranda kundi istorya pagururayan da iti itagay da.
dagiti di makagatang iti inumunda. Uy, uso na tayo papainom iti istor no kasi ang masunga ng eleksyon. Ngem no siya, obserbaran tayo ti protocol ti COVID. San mo ta napinta sa kitaan dagiti agoom mong dita butilya ti arak ti sangsangwenda? Oh, ket madamat ti pandemya. Talaga may, hanggang gagangay nga rudan na ita. Saanan anak kadidilaw. Ay, sa bagay. Akita niya ngay dumeng, isagana mon dagiti kasapulan iti panagipilam iti kandidatura. Sumurot kanto kanyak, ta agfile ka mamagkit iti kandidaturam kas sanggunian. Padasam lang no ngay makalusot ka o di swerte. Ang mga lojak to, madlam asikaso ti agam ko. Ah, Agkapitan at tulatan, sukatan kayo. ay sus, padasam lang. No ngay makarwar ka o di mayat. San ka matasado nga opisyal? No maabag ka, hindi kagawat kan tumudlad ta. Sa bagay, Agsagana ka kit din. Agkuyog tanto nga agpailay, ta agipila ka mamut iti kandidatura. ano nga tagag peso? Agfailak nga tamat iti kandidatura. Sa bagay, nakaritrik-nak gapit napaspasama kan iti barangay. Napudno akagawan. Sigura siyakmat yad ada nagbalin na kasla chairman. Noolaan nga tayo iti binilangan iti alda wakadal iti barangay. Ay, nangabak ako na. Tadandani inalda asyak ti adal itaw. Kasi ta. Agtugtugle pag nagpaiso. Makaturog ak manay. Ngam di tuyak lata. Kasla di tuyan ti balay ka. Imbaglakit din na. Sana nagreklamo ni Rosa. No nagreklamo. Ang mga pagapaan bingatan di kasti kaandak akanayon iti barangay hon. Ay, ridap ko pa. Ito makariing akong di pa ng desisyon ko. Lumayatak iti ko na ni katugagak. Walo saan. Naimbag nga agsapayo, chairman. Si Kamat, Mrs. Sisip, anya ti maipaay me, iti iyo umay mo diti barangay office. Ay, awan, chairman. Umayak man lang makitugtugaw dito'y barangay office. Kasta aya? Umayak lang makisarsarita. Ay, kas bumarangay. Kita agmat, no, anya ti maaramidak, iti umay ko pan nakitugtugaw dito'y. Umay ka lang makitugtugaw? Saan mo da basta agtugtugaw Siyempre, umayak makisarsarita. Makibanding. Wano, siyempre. Ado, di mapagsasaritaan no agsasangot ita. Oh, sana ya. Ay talaga nga ado, ngem. Depende iti topiko Mrs. Sisip. Kasi ti COVID. Ay, una ya. Problema pa ilada ita, aging ita. Ngam nay, awan mo't gayam na patag-agagaram ditoy. Umay ka lang makitugtugaw ang makisarsarita. Nagmayat kuman, nagtugtugaw laang mo't ti aramid mi ditoy. Kas kabaranggayan nyo, umayak mo't makiam-am mo, kan
mangyam mo iti bagik. Tanukas kasano, agkakadwa tayon ton iti barangay council. Kasta aya. Nene, adilantado kan sa. Mabayag pa dita. Mandidato akmet kas kagawad. Chairman Gusteng. Padasin mamda tao ti agopisyal. Agsakbay basit da tao Kasta aya. Hmm. Tidakas na ket. Ado ti trabaho mi anasken nga iring pas may itangal daw diti opisina tayo. Ket dispensare no sanda ka amasango akasarsarita. Sa may sa protocol, may parit pa ti agpasya-pasyar. Uray tanaka face masak mat. Ay, anda ka dilatan. Ay, iso agtugaw kalat ta dita, Mrs. Sisip. Tani, makumi-kumakmet. Ay, wala. No, adda maitulong ko, baka yun ta. Tumulong nga. Kunak no nila ang Mrs. Sisip, tinal na makitugtugaw din sa barangay office. Ang damot tendo na inayaw. Aya? Asino da domeng? Daman apong indo kan mang upong abalaw. Anya? Dagiday agpada apasal sali iti sangot istor da apong sakka. Wen, ditan barangay office ti ayan lang agpaspasalay. Nalipatan dan ti COVID. Kasta aya. Anya nga iti aramidon da dita. Imbag no adda face mask da. Agpaspasali da nga raw. Agtugtugaw dalat na dita opisina ti barangay. Ditadan nga agtutong taon. Imbag no saan da makasi nga iti panagtrabaho ni si Miona, sekretarya. Kanain nga ron ba't nakaslag pangpangat na iti kiday na. Makakaungad. Ngayon siyempre, mabayin lamang ibaga asaan na ko mga agsasarak ijay nga agtutong taon. Senyor da pa'y may parit tikas ka nakwa na nga agwarawara. Baga nalatta kumaa. Mabayin ka na amangan ka no supalpalan man ni Mrs. Sisip. Amumot na dyan. Kasta? Sino palpaldan ni sekretarya? Uy, yung mga kanupay ni Mrs. Sisip, asadot as sekretarya ni Simeona. Nalpas. Imbag lang umay da agtugtugaw dito yung sangot istor ko. Tabarang gumatang dama. Isupay amalakwak matnukwan. Kumaa, tikas dyan manaktak makasalinan dito opisina ti barangay. Kaya amumot ti makagapo no apay nga agistambay dan ito opisina ti barangay. Anya ka no? Praktisan dan, ti kadadan to kano dita, kalpasan ti maangay a barangay eleksyon. Tanam naman dalaunay a mga bakdan to a kagawad. Aya? Mawat akong. Nagkapoy gayam di utak kon. Anyat na watam. Agprak-praktis dan nga agistambay dita. Tanam namaan da nga magabak da akagawad inton barangay eleksyon. Mabayag pa nga magagarandan ang mga abak. Tumpak, Francine. No kagawad tayo natalaw, datayon ton, ti mangi resolusyon, iti pan nakapapintas to'y barangay hall. Anyat makunayo, kagawad to be sapronyo, sapupo. Ay, kahit anyat gunguna tayo akagawad nga. No di agarabit iti ado a resolusyon. Apag dawat tayo iti pundo para kadag iti barangay project. Why? Nagada, mabalin tayo nga ramiday. Saan tayo asa daw, akas kadagiti nakatugaw ita, asukatan tayo. Agasib mo ti kinapaod ta, anagis istembay laeng aya. Inay,
Kita ang basit sa pronyo. Ang mga no COVID data. Ay, saus, awan COVID ko, Chairman. Kas makita yung ba? Manipot anda kami dito nga standby. Observe, kunam, kagawad to be sopronyo. Ay, wait. Manipot edi umay tayo dito nga agop observe. Napaliiw tayo nga awan mo gayam ti aramidan dagiti kagawan. Talaga nga awan. Angam, adamot gagit da. Maminsan iti makabulan. Anya mati paggagatanda. Kagawad to be, Mrs. Sisay. Umay makimiting. Ken agawat iti honorarium, maminsan iti makabulan. Saus. Nagagad na ba numadano ng ti panag-honorarium da? Uwan ganaw. Sana ya, Chairman. Aya, Chairman. Saan kit din apod no sadot dagiti kakadwayo a kagawad? Saan kit din, Chairman? Anyat ibabaga Mrs. Sisip. Ay na, Chairman aya. Tulong kayon sa mutan. Wan. Tuling ako iti inaldaw agad dayo diti opisina. Sakit atiw pa yan tinadanuman ato kag nga agak-gak. Awanan ti aridunggan. Agad kayon. Di, Apo Chairman. Dispensarin yan. Ngam saan kami na makakonsentrate ngagtrabaho ditoy. Naggadon ti kamali iti sursurat ti sekretarya. Gapo iti kinaariwawaya. Nay, madinsa lakay gusteng. Saan aga po ta sikat ti chairman na ka? Kunamulan asino kan dito'y barangay hon? Anyat kinunam! Di. Asino ka launa yan dito'y barangay hon? Lakay gusteng. Na, Chairman ka laang mat amakon ko na. ha? Agpapada tayo nga dakarbengan nangagsao. Wine! Nga pumanaw kayong ditoy, no awan may tulong yaw, no di pasalsali kayo laang. Ano teramidin mi ditoy? Ngam saan men ama aramid, gaputa data kinaariwawa yon. Iso addi na mabalin, urayin nyo ada kay tumatag opisyal. Pumanaw kayo belang. Uray kat sumublat kay tumatan nga opisyal, akas itital talang gutangan nyo. No, adado pa eleksyon na. Urayin nyo. Nalawag. Anya pa'y tigatangan nyo, ibagay lata na pong ido. Apong sa pronyo. Hey, day taman mainom ti itid mo kanyak, Francine. Barang bumarabas at ti pidit-pidit ka. Ikanda kiti talo abutilya. Apo, gusto di awag mo kanyak ka. Mga no, mabartag kayo, apong. Sana basta mabartag dita ni apong mo sa pronyaw. Hey, day taman kimabalyo ang mainom ti itid mo kanyak, ading Francine. Ay, sus, mga no, makugtaran kayo iti da ito, yapong sa pronyo. Day tangaruti kayat ka. Ala, ikanak mo't iti dayta imaratid dog ti botelya na, Franceng. Mayat mo't da ito'y Mrs. Sisip. Light laang ako na da iti English. Nalagan laang ti tama na, uray makaadong ti uminom iti da ito'y. Yahuman. Mala, yag mo dito yan, dagiti order me. Dito'y man ti pagsisyonan me, kadagiti kakaduak nga agngaya-ngaya barangay officials tinagbugsutan barangay. Hey, kastaman. Nagdaras ngo masinig to umay ataway. Mga bakay ton nga awan dwa-dwa na. Nasakbayan nyo launay. Mabayag pa'y day tangam pagsasaritaan yun dagiti maaramid to inton sumukat kayon. Hey, talaga ba? Day to'y mo, ti ag number 1. Padaanan nyo na ita. Ay iraman na mo dita pakaragsakam Official Tayton. Bayat ating guard.
may mayat tumanen adenggan tinagan ko. Kagawad saranta sisip. Apo, nagmayat adenggan na. Ayaw siya. Nabarteken dayjag padaan iti eleksyon ratang. Talaga nalipatan dan ti COVID. Adda na iti istorya tabangir ti kalsada. Ayan danaya. Iti nga ron istorya ti bangir ti kalsada, Chairman. Kahit masawin, di tati makaran da. Uy, nagadon ti nagawangan da. Agiinom da. Nagayam da pa yan iti kadluada. Mayat da. Sulpeng at talaga da kita. Makubid dan tulang ata. Talaga amayat. Agsisesyon dan. Agnakam dan to, ha? Good. Mayat no kasta. Ipakpakita dan ti kinagagat da. Naggagat dan tupay nga ta no mga bakda akas iti kunada ket sukatan da tayon. Un nga ta, sobra pa nagsakbay. Sulat padaanan dan ti eleksyon. No, matuloy ti eleksyon when barangay eleksyon kunam. Ken no mga bakdan to akagawad. Un, no mga baklan tao. Ngam no nga di matuloy ti barangay eleksyon. Kan no ray matuloy, no maabak lang tao. O di, nga. Ken no si bibiyag dan tupay no di da makubed. Tuya kaun. Manggag ko ti saritaan dagitag tutungtong di tapnag. Bayat ti kasto, dito tayo nagbimitay. Ay, ikaw mo da. Ana, pagsalitaan tayo manan, ti plano tayo nga aramida dito barangay, intun da tayo ti opisyal. Apo na akin agraraman daytan. Da kayo matgayam dito isangot istor ko, Chairman. At dagatangan niya? Kwa. Umayak man la agin mimirinda, Fransing. Pambarak ngagdengag iti sesyon dagita customer mo di taunag. Uwan. Kaslata mo't opisyal kampay idin ngagmi-meeting dita. Unay ket akin agraraman dagitan. Nakakatawa nga ron, Chairman. Mangnamnaban nalatan asumublat dan tumat nga opisyal. Ala, ikanak man iti pagpalamiis ken biskwit. Pambarak ngagtugtugaw ditoy. Ay, mabiit lang, Chairman. Sige. Di katurad dan arumrumwar akanayo. Awan man lat panaganat da. Bayam, addan tulakid di agnakam kadakwada. Manayla pagkarkari tati bakong na da. Agkabaw samot ngamin dagitan kay. Mapana nakasta, Chairman. So nga, ibigay ang hiling. Agenjoy da. Oo, nini. Dadan, dagitadan. Sino da kita? Nakakaputi mat nga uray awan todo. Si kamot, nakapipiida ko nam protection kontra COVID day tasuot da. Na, abay nga dada dito. Contact tracer da kita. Daka di positive iti COVID kadag iti pinaunag ko dito istor ko. Anya ti amo tayo. No da nagpositive akabalay da. Kat inyigdan dito'y ayakarkin ka. Ay, manyak! Ay, ama sa pranyaw! Rumor kayo ditan! Rumor kayo! May apay dagita sumugad. Na, Di kay pumanaw. na. Matap kayo a carrier ti COVID virus. Anya day jay, Chairman? Maatap nga da COVID yaw. Na, Mauray yu pa ikidin ti padpadaanan nyo a barangay eleksyon. Awanan Dayan maurit ti padaanan niyo, no? Ay, Nagtagtagay na pakmanan. Doming, mabali namin.
talagang ado tinaawanan na iti trabaho gapo iti pandemya. Ininutan ti panagrigat. Ang nagasa tayo pa lang na saan tayo nga apektado unay. Win nga rod. Kan awan anak ta pampanunutan ta nga isaganaan ti masakbayan na. Saan kit din, Dom? No adanak ta, medyo madanagan ta kuman. Ay, walmat ka diya. At damat pagsayaatan na ti kaawan anak ta no dadtuma. Awan sawsawir ta. Wala niya. Nasaysaya at mitla kumaan no ada anak ta. Well, narigat yawan anak na. Minsan aglaladutak. Kasla nga min awan mas no paturungan ti biyag ta. Gapo iti kaawan anak ta. Anya? Adda kurang. Well, ala kurang. Kurang titurog ko igarabi sa rominde pakpay. Anya? Di ka mapanay di barangay hall? Inton malamay. Panagiwaras manan iti stabs para kalagitay saan pa yung nagpabakuna ita. Damat iti officer of the day kan secretary. Kan ni tatang, siyempre. Uy, makamuna pala dyan Sige, iredap mo dita sofa. Wano, mapangkay di kwarto Tapno saan ka amasing Saan? Dito yung klatan. Ay na. Lumagdag sana na iti kalob ni matak. Narigat na talaga ti mapuyatan. Ay, nakagrubatan tarumarak. Uy. Ay na. Nagmayatan tirik na makailan. Ay. Iridip ko talaga. Ibag tula na mapagusto lang iti mata. Ay, Kumadadon ti matmatay. Kaslamet kumarkaron iti maduti na bakunaan. Dagiti pay kitin na bakunaan tiyan adda amat matay. Adda sakit iti bagbagada anatay. Wen, kaadwan na nga atake iti puso, wenno dagitay adda sakit da iti kidney, dagitay launay agday dialysis. Muro saan, pneumonia mo ti madamag nga impatay ti dadduma. Kat gaputa na-declare asaan daan na tayo iti COVID, mapalubusan na nang iti kakabagyan ng iti matay nga aglamay. Wen, iso nga damot langin pagsapulan dagitay kumakanta kas kada dumudungaw. Wala niya. Ure mo't gayam dagitya kat naawanan da iti trabaho. Tawan mo't malamayan na manipod ng rugi ti pandemya. Kasanupay, mapuuran mo't amin ng amatay, basta positibo iti COVID. Ngam no ita, manmanunsan ti may deklara anatay nga po iti COVID. Ang mas daawak. Anyat pagsidawam. Madulat na ti matmatay. Ang awan mo't unay ti may padamag aga po iti COVID. Wen tadda sakit dagidjay. Kaskin ni kakamaning, ada kanser na. Ni bakat ika, nataymat gapo iti kabakatnan. Ni buyat di tadaya, ada mo't sakit na iti kidney. Boy, nagitay siguro nga da sakit dati matmatay. Iso nga dalat talamay. Ni, dawag ko. Hello? Kakainaw? Nakaawag ka man. What? Nabalo kan? Agdungaw ka matan kaka. Alawan. O may kami duming itamot laang. Bye. Anya ka na tata? Ni kakainong. Arayatin ta. Agkiskisiw ka numanan ni bakit na. Arayatin ta.
Di ambulansya kumaati inawagan da. Ay di ka nag-question. Arayatin dakit din. Hanggang awan matlat may tulong tayo, no? Di ka man. Apa na ni bakit na? Isu asigurado adi na kayat nga da ambulansya. Dakit din. Ang paiso, namitlo ang nagbabae ka nagapapaan, bay. Namin pinasakitak ni bakit ka. Gaputa, hindi pinagpili na kahit pinilik pa di ubing nga ada yung isaw. Nga, jakmat kayat amatay Nga, may na. Natay-matay Sirman. Ay, kaka. Apay ngay. Anya tinapasamak. Apay anak kamulagat ng di mo tan agang angas anadanon me. Agsinsinungbat kami nga raud. Gaputa makipin na nga tumata ni Tibuses. Linayat layatak iti dayta sa nga puta na tubo. Jakmat gagaraan amalwain. Pangkigkigtot kula kuma tapno agsadengan asumanao. Nagdadakkel ti mulagat nan nga agsarsarapa. Iti kilat nagbuligaw-gaw. Nalos do'y matan. Iti kwan. Agkisiw matan. Isu nga nawagan kayo Sirman. Natay iti kigtot no kasta. Wait. Ngayon, bawan basol ko Sa jakmat, hindi so jilayad ka. Sa basol naman lang taapay kat ngiwat lang iwat. Anya? Isupay ti mapabasol, iti ipapatay na. Naglawag mat. Jakmat, hindi so jilayad ka. Ay kaka. Ay, hindi yung ibagasak ti mapabasol. Pinatay ko ni bagat ka. Ay, saan ko nga inananaw? Uray nagrurutap ti babae kanamuan na. Tajakmat pinaspasakitan. Jakmat kinabe la pulos hindi nagreklamaw. Kaka, anya nga raud. Agaraw tayo na. Umawag ka di po ni Raria. Ay, kagawad. Umawag ka man, umay dabal sa muay. Ay, saan? Saan tayo nabal sa muay? Di, napay ngay. Itabon tayo adagaws? Wait. Kinapunto na. Peke, tu'y aw ko Sirman. Pakita akla tu'y manunggang ko. Anya. Ay, kaasimot ni Kakang Dumaya. Talaga, asan napatagan ka ni Kakainong? Tabang kailang arodan, di na pa yan kayat akitaan, paitabon na adagos. Saan dan sa kanupayan nga ilungon, nanang? Nalabos mo't ten, Rosa. Saan mo't anatay iti kube, tapno kasta ti pamayan na. Mapantay dyan, nanang. Barang mo saan da pa'y ipisok iti tanam na. Unman, kaasimot ni Kakang Dumaya, adi man lamay kararagan mo't ti kararwana. Awagam ni Apo Paday, to umay mo't adagos. Barang awan mismisaan natay kat makaumay adagos. Sige, awagak kat ka sa ukbayat magmagnatayaw. Intayon, nanang. Ala, intan. Awat? Saan tayon ilibas nga intanam adagaws? Nakitan dagiti imarak akaaruba ti bangkay ni Dumaya. Rumbeng laeng, amay masayag, amalamayan, ure pagbitlaeng. Sumapula kiti agdungaw ken kondisangit. Bareng ado ti mayat. Kabagis ko Dumaya. Natay ka kano asimumulagat agpaiso aya. Ala
kat sumungbat ka, kabagis ka. Asin ka akasangsang Kabagis ka. Kabagis ka, itiruwa. At dagayam kabagyan na. Kabagis ko, ay. Apay ngay, akayat mo amay tabo na dagaws. Ay, awanan na dyan. Nailawan ko lang nga imbaga. Nagkabaw nga tanday ti alakay. Saan nga susurot ti bagbagana? Inaw, Ipag. umasidag ka kanyak. Apay ipag. Umasidag ka itioso. Dito'y sangwanak. Iwan natay at talaga ni kabagis mo. Gapot at pinatay mo. Hindi ka. Hindi ka. Napisitan di ka mo. Ay, may siya pa yung pasubsob. Ay, sus! Pinasubsuban mo ten! Maganap na. Gasap, di nga pa'y pinaylungunan. Tanamwak nga itabon na kumadagaws. Amo na. Isa ayawid ko to'y bangkay, ti kabagis ko. Tay balay mi at malamayan. Anya? Paasikasok ana imbag ti bangkay to'y kabagis ko. Sakbay ama itabaw. Da kami a barangay officials tagkukuyog. Panang ipakita ini kabsat ni Ina Dumaya amasiknan kami itinapasama ini kabsat na. Apay nga pinabagkat na di bangkay, kat impan na di balay na. Tapno maipaayan ka no, itinananay a respeto di kabsat na itipan na kaitabon na. Napatag di kabsat na. No amo na lako mati sinagaba na iti den na ti asawa na. Kuma, sana anaskan nga ibaga tayo. Nag-imbestigar, makamu nang iti imbestigaran na no ibagada. No ngay si kati pagdamagan na. Ibagagtag pa iso Uray siyak Ibagagtag pa isaw. Naranggas ni ama inong iti asawa na. Nada nga ta anak da, sigurado nga iso ti agipulong. Una niya. Ay, adamo pagimbagan ti kaawan anak ti agasawa. No kasta saan da nga agkatunusan. Uwen, at pagimbagan na. Awan ti makibibiyang kadakwada, nag-aapad ay ti balay da. May baya mo ilatay ada anak ti agasawa. Hindi ka pa agrumat. Ay, sige. Agrubatak labi. Kayat ko nga agparang anasingpat ken nasaya at launay at tao ti kabsat ko. Kabayatan ti panagbiag na. So nga adda mapusgan amang dungaw ken kuana. Adamit mapusgan amang basa iti insurat ko amay papan iti kinatao ti kabsat ko. Kan kayat ko amakan kantaan. Kat da kayo, chairman, kan kagawad duming ti kayat ko agkanta ken agdungaw. Anya? Ay, sikat ti para dungaw duming. Saan ko nga mo tagdungaw? Agsinlo ka tayo Anya? Mas amoy tagdungaw. Nagdungdungaw kayo idin. Siya kung ti para kanta. Makamu kayo na anya ti aramida nyo. Basta da kayo ti para kanta, ken para dungaw, iti unos, ti talo nga aldaw, alamay na. Ay, anya na ya ti kabagis ko, aya. Ay, pima na ya. Ay, di kayo madanagan. Masigurado nga ado ti agsangpat nga agabuloy. Pudno nga alo ti umay makilamay. Umuna pa lang nga aldaw ita, ngam alon ti sumungsungat. Anya ko na di nagminatay, malamayan iti talong aldang. Uy, kat saan kami ang makapanaw ka tatang, aging kay titabon na. Apay? Ada trabaho may. Agkantaak, kan agdungaw mat ni tatang. Anya? Kan kantaak, kan dungdungawan mat ni tatang. Kasta ti maaramid, aging kayo ito na maitabon. Anya dayita?
Nanyamat ti nakapanunutan ti kabagis ni Ina Dumaya ti Kastia. Ay, kagawad. Ah, Excuse me, Rosa. Kasaritak pa'y ni kagawad. Sige, nana. Ay, umay ka idya o nagkagawad. Idya iti pagsaritaan ta. Oo. Anya. Ado, mati artitay tangag minatay. Na yan na nagkasangaya. Kabagis da Dumaya. Natay ka anak kamulagat Kaslabisin timpatay mo Ngam si bubusog kamat piman anagsatan. Tay di sinirip di balsamador aya. Katadumat karga tabuksit mo Ay, si kapaikab sa Dumaya. Isarting pa naan. Awan background niya, unta nalpas di kang takaw. Nabunaya. Nagmayat ba't ngaminan ti panagayos, dagiti balikas, iti dilak. Agsusurutin. Bun nga rod. Ang ginanatayo pa ilaan. Chairman, kagawad. Nakita yo. Ti anya kabsat. Dagiti nagsangpet, nagsasaruno anapan nagsurat iti kwaderno. Nagipisok iti abulaw Wain, ni Mayora di maysa. Nakitak din tinlag na. Napuskol anakopin amaris asol. Ay, sagsasangaribo a pisos na yayin. Wan Chairman. Ala, ituloy iti agdungaw ka nagkanta. Ni, himanaw Anya ti kayat na asawan tata? At dalaki ditang danta iti kastoy nga aramidon ta. Iso ituloy ko ti agindudungaw. Agkanta kamatlat ta. Tapno at the background music ti dungaw ko, way. Kaya't launay ni Mayor ti umay. Kaya't naakitaan to'y piman anakamasayag. Ipisok na iti pagabuluyan jay kakaiso na gabuloy na. Ingem kala at asimakit ti bukbuk ang ipon na. Iso aday jay, nakakumuag a pinanawa ki jay balaymi. Ay, kastaya. Kastaya. Kasla damutin linas wano lubid anak kasingdan kadagita dilayo. Mayat ti panagtutunos dagiti dilayo anak sao. Kastano at datimpuyog ti nga pamilya. Nasingpet deta amada dita. Kasi singpetan nga asawa. Agsusurot ti panunot ni anagsao, Mayora. Uwan nga rod. Bilibak iti laing yo. Talaga kasta no isot trabaho, Mayora? Kasta? Sige. Nayonak. Ipaitinag ko nga abuloy ko. Makaamunto. Di nagminatay amang kita kadagiti ibatimi kada kayo. Sige. Kas makitak no agipisok da iti abuloy ti dakal alata ti biskuit. Akas la alkansya. Pasig anabukal la papel la kwarta ti may pispisok. Dandanin sama po nun. Lumpli nga lamay day tuyin domeng. At extension na. Anya? Kuna jay kabsat tinatay, ama isanod iti duwapay nga aldaw. Apay ka no? Sapay agra-adaksan nga kankanta. Nakarkaro kentatang Saan pa'y kat ama karamramanan? Nagtulang ti panagraman na. Ay katsak mo't nagtulang sa to'y agong ko. Kaslaawan mo't masayop kon. Ala, apay ngay? Ay, oras man hindi concert kandong Ayan ni Chairman kagawad. Adan sa iji kusina.
Mga no makakapkapi ket napan nagtimpla iti kape na. Tapno maayo kayo, iyag kon ti kagudwa ti tangdan niya. Oh, dagayam tang danda, nana. Ay, natural Awan agtrabaho a libre itan. Awatem da ito sobre. Ay kwa, saan kami nga agpatangdan? Ay, sana mabalain. Awatem mo. Da ito'y matmay sa sobre ti para kini chairman. Dumeng, Rosa, nagayit na yun. Apay tatang? Anyat kinunam chairman? Agawid kaya? Wen kabsat. Mga Kanang kugan, Sir Aramidin dayta, ngaging kakabsat siya asawak. Anyat? Ay, inaw. Ay, saan mo gayam apodo akabsat siya asawak? Inalampay ti bangkay na, tapno pagsapol mo iti apuno. Pagpwesto ka na Kaya kayo mat ngagkatugangan. Mananggundaway kayo. Makibingbingay kayo iti apuno. Kat ala akon ti bangkay ni bakat ka. Kat saktag palamay. Anong taglamay? Salbag kayo. Tamangiramraman kayo pa iti kalukwa nyo. Doming, hawagam ni Hepe. Ay, nay. Abay nga agayab kayo iti pulay. Ay, impostor ka gayam. Patiliw na ka. Bagkatem day talata ti aboloy, kan day talistaan, Rosa. May subli na kita, kadag iti nagkaponda. Ay, sana mabalay. Nagpabannog at dalitan. Di yung alaan. Boloy. Yan niya na dyan. Tila may tagainap ko.